Merhaba Çayyolu Doğal ailesi. Yumurtalarımız Ayaş Gençali köyünde bulunan çiftliğimizden her gün taze taze gelmektedir. Doğal ortamında özgürce beslenen bir numaralı serbest gezen tavuk yumurtasıdır. Tavuklarımıza yazın herhangi bir yem takviyesi yapılmamakta olup kışın kendi ürettiğimiz organik, GDO'suz yemlerle beslemekteyiz. Siparişleriniz ertesi gün kapınıza teslim edilmektedir. Uyarmak istediğim çok önemli bir nokta var. Yumurtalarımız bağımlılık yaratabilir.